Tong, Entong udah mam. Udah ya. Ama apaan, Tong? Ama nasi ya. Iya, emang juga ama nasi, Tong. Maksud ayah lauknya apaan, Tong? Telur ya. Bagus, anak pintar. Entong anaknya siapa sih? Anak mama ya. Iya, anak mama. Ayahnya siapa, Tong? Itu. Itu mana? Itu barusan yang lagi ngomong. Iya, namanya siapa, Tong? Ayahnya. Namanya Ayah. Oh iya ya, anak gua kagak tahu nama gua ya. Dari lahir emang manggilnya ayah-ayah doang. Sekarang ayah kasih tahu nama ayah ya. Nama ayah Albi. Ali ya. Bukan Ali tapi Albi. Albi. Anak pintar. Sekarang ayah tanya lagi ya, Tong. Entong anak siapa? Albi. Pakai ayah dong. Ayah Albi itu. Aku anaknya Albi, bukan anak ayah. Ya Tuhan, bagaimana urusannya sini ya? Panggil ayah aja deh, Tong, jangan Albi. Iya Albi, aku anaknya Albi. Ini gue yang salah, apa anak gue yang salah ya? Panggil ayah Albi gitu, Tong. Iya ya. Nah gitu, anak pintar. Bulan depan sunat ya, Tong? Sunat ya? Sunat itu apa ya? Burungnya Entong itu dipetek, Tong, dipotong. Aku kan nggak punya burung ya. Kan ayah yang punya burung. Burung ayah aja yang dipotong. Burung ayah mau udah dipotong, Tong. Kalau ayah potong lagi, ayah nggak punya burung lagi ntar. Nggak apa-apa ya. Emang harus punya burung ya ya? Wajib kudu harus, Tong. Punya burung mah. Repot kalau agak punya burung kita orang laki. Oh gitu ya ya. Ayahnya temen aku juga punya burung ya. Ada dua ya, warna hitam. Warnanya hitam, Tong. Gede apa kecil? Gede-gede ya. Entong berarti udah lihat burung punya ayahnya temen Entong. Udah dong ya. Bukan main dah tuh orang main umbar burung aja ya. Burung ayah mana ya? Kok aku belum pernah lihat? Ada. Di mana ya? Di kandangnya. Kandangnya di mana ya? Rahasia. Ayah taruh di tempat gelap. Di tempat gelap ya? Emang dia sukanya di tempat gelap? Burung ayah kok agak beda ya ya? Sama lah. Ya udah, Entong mandi sono. Udah sore, siap-siap berangkat ngaji. Iya ya, aku mandi dulu ya ya.